Ia, nitaibo nakai ia program-ko ong·atenga da·al ia Baghmarao. Kai. Skango. Ong bono bostani gimin. Nike program-ko ong·atenga. Ma·si piltai dakemina. Ianibo Partition Sohorn Remembrance Day, 14 August. Nara Independence Day donga bamo, uni gimin ong·atenga ia. Skangode nike katmikbrange sokbana India-ona. Heritage legacies and ornaments used to be life only remained body covers and uncertain life. Iako bajar gitalo da ong·atgena program ne. Hope British government was mediator rather than, ian JNV-ni teacher-rang aro dake JNV-ni student-rang ba JNV-ni gita dake iko organize ka·enakon dake minade. Iade bajar gitalo, auto stand, bus stand, mai aro maiba sumo stand. Dakemin town na·simangna chinga mesokatgen, dango, da·ode ong·kujenga, da·osa bajar gitalo. Skang ong·a anga mono bostarang nai. Dake.